Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la su la bon bawenge. Di malande o langa o kalata korinto nyabo sobe pasidom na beba. Miemba botiama bosona tena mumlonde milalu. Nde biana di malanga mu. Na bende nyongi otimbisele ben biala be makwalena na mapula beka Yesu tetena. Na mapula beka Yesu tetena. Tetena na mapula beka Yesu tetena. Tetena, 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 na mapula beka Yesu tetena. Na mapula bata dube tetena. Tetena na mapula bata dube tetena. Na mapula bebo sangi tetena. Tetena na mapula bebo sangi tetena. Tetena, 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 na mapula bebo sangi tetena. Amen. Korinto nyaboso be pasidom na beba. Miemba botiamwa boso na tena mu londe mi lalu. Oten etila bena. Nde onyola mabea mamudi. Abonate. Na si mapulana lobe ka nisi sontan. Lobina niponda lotano basibi. Lota lo tutabele. O jowe lo sango lambuke na urututu. Onyola nika na mabise binyona motonu matope o mudimwa loba asi makwalana eboma na Yesu. To motope atitina akwalana Yesu ende sango esibe o mudi musangi. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasakala tiye ma tope ande mabea mamudi. Mabea mamudi. Dongola mwenya onyola ebeida suya bona Kristo. Mabea mamudi. Jombote mabongo mebola Yesu na bilonde di ba makakimao ke jena di wele o kwalana Yesu akakano mudi musange ombusa jabo alaula moy alomo o kakane laula mudi musangi dilangi teka latabe bolo e pasabo somo mbamlonde lombi ke dimene na akwalisa nende bisona dimende okusa nginya ni mawe omonye na yende mdim sangi ni mende bole biso epolo na diwele bembo setombonga su ndembonga mo Kristo ndembonga tete mudi musangi
momene mo pende mabole biso epolo owele bembo nume na njeye na ekwadi mbong jenda no di wele be esibe mudi musangi etiti peni mbong nya ibeda suya Kriste bona tete na bona yeye di bela mbong nde di londi sabe oponda komabe la mudi musangi ombadi po ninkana ponda nyena mudi musibinde kaleme nde mu bola ba dubedi bokwidi ba Kristo epolo na ba tope ben baleme tongwe na mudi musangi yen eyemblan yende nakwali na eyemblan ya boso ya jabia la mudi eyemblan ya boso yena tete abodi no babupedi ba Yesu bokwedi ba Yesu na bawele o jemba ba momene kabelongi san toso kabewa o mama tete o bola mbong nyena onin mbong emenene na bwe na tongwe na juki ala mudi musangi nde mamambo matombino nde topola leme niketiti mpengele mwajabe ya mudi musangi mwena no mwele o wane abiso de mudi musangi mawane abiso nyai na nyaya mabea nyani kapende yene pasakalati etimbino be Paulo mwenya oyikele na abandolo nyolaban ba Korinto be na babodi ba mene Yesu na aima pula na babe nyai nisibi aima pula na babe nyai nisi sontan aima pula na babe idimbe onyola njeye mabea mamudi nasibi ngawenge otet na mimba maluba totet na badubedi oibe milong na milong mabato mena misibi tolambo o nyola mabea ma mudi musangi bona tete na bona ye bia so onyola mabea ma mudi musangi yemlandia bosodi kusino ngamen tutele biso nakana tongwe na mudi musangi ndedi matimbano Kriste la sujabe ala mudi pe lende nje nyana monya sute atenge ne bote ponda a kasino Yesu bote ponda kusino mudi musangi etonna miaki san obenyai ale dino jabe ala mudi diwo to jitala mabea owele oleele onyola eduba loba lena di ma boliano owa longo jabea lindinje longo jabea la mudi lendenje muna tete na muna ye seto kapenda nde kambaki wete Kristen yeketenge oben jabea la mudi ebanja tete atimbisele nde wa Kristen na owelebe mbongao tunguyana mabea mamudi pende di mawele nobe mbonga Kristo longo jabea lende nje nongo ponda onyungume nde o bembakina osibelabe tete osibelabe okaseyala esibe jabea bia jabea to mabea okusan no tete okwa pena obia mane mabea osi kusane no tete nde mama sobe o tete na mboa tete ebanja tete abinje amabola no abipenje mboa eben no bwam okusa elongisan weno ewa yena weno wende elongisanto ewa odia la tete nde elongisanto ewa
ya mudi musangi. Musima sibea tomoto. Esibe bolamo boso bebolo. Onyola nikande e alaima kwa la nona tomoto tomo atitina wele kwa la na Yesu nde sangu yetina ni ketiti tunga na mudi musangi. Onyola nikapende nunu makwale na Yesu watitimo ke yeke tenge asibende mudi. Momene tete anamse eyalau, anamse pebola nelau odnala Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobalande di o nyola bonbunya o nyole weyalunge na nyole yala wa bedi no biso. Malie biso na bue na disanga membe ni aidisi bino mabea mamudi. Nena diwele pe ujimba jabi ato mabea di kusano owa tongo ya na mudi mongo musangi. Abea biso asangu na de wele bia na teitei na titina di wele jemba owa kasangwa su nde nika isibe tongo ya na mudi mongo musangi. Etumte nombale na monde mwe mudi mwa dikaki na mudi mutenge ndangwa na ebiso na masosme owa na wabe yemikusa na bana banywe dongola mudi la tobo tobo. Ebanja tongo ya na juke ala mudi mongo debe no mwemba na owa. De wabe pe babo onyola mudi mongo bakusino na bawele obia nje bale dino kajabia na bawele bolane mo kaponda kwa lale ya lango na babe mbong nde mbonga mudi mongo o Kristo Yesu sango. Na masosme watete onyola mamboa masu olongi no mbadi o mapula no esela mudi mongo momenembe bisom lady mote numasobeo mandabo masu mambia na mandabo masu pende mabe umabuso yena imenene toso imene na teitei bibolo ba mudi mongo o monya mote o Kristo Yesu nyabindea. Esele sangu na nabake wa mwimba mongo. Esele nabake wa mwimba mongo. Esele titena nabake wa mwimba mongo. Dena mudi mongo. Mudi mongo mongwane. Batatedi. Baledi. Na bateleye. Tumbalongo. Nadisibe ni ainisi sontan onyola mabea mamudi. Ebanja mama beande mama lungwele mopende mama buke mwemba mwena wa umalungano. Esere na bunbunya mon etelame. Esere na botiana wenge mote anyungume. Tunga na mudi mongo musangi nje akusane no wakajabea tosoka mabea ndi ana nepemo mene na awele bolanemo nde bolanemo kabwam o dinala Kristo Yesu nu leya bisona di makanete di kwale ndena aatete nya sunye umo dinalongo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana jeno umo bola bisoda wenge kana minia mese lakise mausema su kana biso pedi malakiseno mausema ba mausane biso osidiele biso makekisan nde sunga biso bube ebanja jane ya jende longo na nkinya na sesa bebebese. Amen. Yehova loba momene atate na namse bunya bwanyu odnala tetemu na namdi msangi. Amen.